Raris matur Empu Kuturan Galis. Inggih, sané mangkin lantur critayang titiang, Ida Maharesi matur ring buk padan Ida Sang Hyang Pasupati. Ya. Sada pelapan alon. Atur Ida Empu Kuturan rikala punika nganutin indik tata titi kramaning atur. Yan punika wiakti indike. Inggih Ratu Hyang Sasuhunan, yén wiakti sakadi asapunika, Palungguh Ratu nitah titiang, titiang wantah sairing. Titah Betara Titiang ngiring. Napi luir sané katitahang ring pasikian titiangé, titiang wantah prasida sairing. Titiang lungsur pamit. Maka cutet ring rahina sané mangkin puniki, nénten ja malih titiang ngicén wewanengan, sané mangkin titiang nglungsur mapamit. Mangkin Ratu asung. Titiang sané mangkin nunas suécan Palungguh Ratu. Dumugi sida titiang sané mangkin nabdabang jagat Baliné. Daweg iku wénten kidang prapti. Kacarita ring kanjekané punika, tanpa sangkan raris saget wénten sakidang sané rauh medal saking telengin wana. Kidang nika polos. Mungguing kidang sané prasida rauh ring ajeng Ida Mpu Kuturan punika wiakti polos pisan. Nah, Manyalempoh ngaturang déwékné. Ngraris kidangé punika nyelempoh ring ajeng Ida Mpu Kuturan saha nyukserahang raga rikalané punika. Empu Kuturan uning ring wangsit. Ida Empu Kuturan uning ring sajeroning wangsit i kidang asapunika, men punapi raris? Munggah Ida Galih. Nglantur Ida Mpu Kuturan saha munggah irika ring tundun i kidang. Nah. Maring kidang iku. Prasida raris sané mangkin Ida Mpu Kuturan nglinggihin kidang nyujur makadi jagat Baliné. Kidang nika raris mundut Empu Kuturan. Inggih. Tan sipi garjitan i kidang sané mangkin mundut anggan Ida Mpu Kuturan. Nah. Mlaib cat kadi angin. Nglantur i kidang sané mangkin saha mlaib becat pisan, waluya sakadi angin. Nah. Saged sampun prapta. Antuk becat pelaib i kidang, raris Ida Mpu Kuturan rauh ring dija rauh Idané mangkin. Nah. Ring pasisian Jawi Wétan. Né mangkin kawéntenan Ida Mpu Kuturan sareng i kidang sampun reka rauh irika ring Jawi sané wénten sané posisi kangin. Nah. Mpu Kuturan tedun gelis. Nglantur raris Ida Mpu Kuturan saha tedun saking tundun kidangné. Ya. Ngungsi segara wénten ka Kakesi. Ngraris Ida Mpu Kuturan mamargi ka tepining segara. Ngraris irika prasida kacingakin kawéntenan kapu-kapu. Wah.